Bobabili abonkhethani balesi sikhundla bathola amavoti ali-14 unkhethani ngamunye. I-ANC ifumene inhlalo ezili-14 emkhandlwini, kube ngahlanye i-DA, i-Freedom Front Plus kunye ne-EFF zifumene amavoti ali-14 ngokwahlanganyela. Isikhulu esibeka ilihlo emakhethweni sithe ukukhethwa kukaSpeaker ngcono kwenziwe ngokutosa. Unabe wathi umhlangano wakhe wakusasa nosomkhandlu uzokuba nemiphumela emihle. The ballot in question is a valid ballot, so we had to then proceed to the final step. Unfortunately, we could not. I'll be in touch with the office of the MEC of local government in the province, just to brief them on what transpired in council today. I-EFF ithi danile ngemva kokuthi i-ANC iphazamisa ikambiso yamakhetho. Kanti i-ANC yona ithi kube nevoti yonakeleko ebeyizobenza bathumbe. Our people must see them for who they are. They are not concerned about them getting service delivery. They are concerned about them winning speakership and the mayor. I-ANC iyagandelela bona kunevoti eyonakeleko begodu ifuna bona kususwe isikhulu esibeka ilihlo. The African National Congress did not collapse any council today. We has actually registered its dispute regarding the issue of a spoiled ballot paper, of which the African National Congress got 14 votes, and the DA through the VF Plus and EFF, they've got 14, but with the one that is spoiled. Kwakhathesi akukhanyi bona abaphathi beofisi kamasipalata lo bazokukhethwa nini.